di depan pedok panitia kemudian ditawar berapa ini? Ya kalau tawaran masih sekitar 5 juta 5 juta Sudah mulai gacor. Perawatan pleci ini gimana hariannya, Om? Perawatan ini cukup mudah, cuman tiap pagi bersihin sakar, lalu kasih tepuk yang besar biar burung nyaman di itu. Oh begitu, Om. Ya, Sudah berapa lama kamu bermain pleci ini, Om? Kira-kira sekitar kurang lebih 6 bulanan. udah lama ya. Ini udah juara berapa kali ini? Dari 6 bulan kamu merawat ini, berapa kali masuk di gantangan itu? Juara berapa? Apa gimana? Ya kalau masalah juara itu kadang juara 2, juara 1. Tergantung hoki ya? Apa kata rezeki, Om? Oh ya, Om. Udah tawaran tertinggi ini sudah ditawar berapa ini? Ya kalau tawaran masih sekitar 5 juta Wah, udah mahal ini, Om. Ya, sekian dari saya pertanyaan dari tim Pleci Mania.
Yo, para ini pemburu peleci mania Lovebird tim Andre Jaya. Ada pendatang baru ini Saifuddin. Ini tempat burung klub Andre Jaya. Ini sudah tidur mau konslet ini. Pakai racikan dopik. Halo, ini masih bersama Peleci Mania ya? Ya Bu, bersama Peleci Mania dan Ekek Mania di Lepres Python Probolinggo. Nama burungnya ini dikasih nama apa, Bos? Dikasih nama Alphard. Wah, namanya aja mewah. Udah berapa bulan melihara, Bos? Sekitaran 7-8 bulanan. Oh, masih baru ya? Masih baru. Cara rawatan sehari-hari gimana ini? Cuman pagi, embun, mandi pagi, terus diangin-anginkan, langsung ditaruh dalam. Satu minggu 2 kali pisang. Wah, adakah kesulitan dalam melihara peleci, Bos? Tidak sulit, santai aja. Oh, cukup mudah berarti ya, Bos? Cukup mudah. Peleci Mania. Udah pernah juara dalam lomba ini, Bos? Sudah main 3 kali, juara 2 kali. A1, B2, E1. Wah, hebat. Sekarang ini ada di lomba di mana ini? Di Python Probolinggo. Wah. Lat beran apa lapres, Bos? Lapres. Wah. Lapres di Python. Masih belum naik ya berarti ya, Bos? Masih belum naik, tinggal 3 sesi lagi. Semoga saja nanti kocir A, Bos, pelecinya. Ya, masih bersama peleci ya, Bos? Masih bersama Peleci Mania. Mantap. Oke.